Alustame siis kõigepealt sellest, et kes me oleme. Et mina olen siis Triin Parts, olen karjäärinõustaja. Ja tegelikult oleme seda veebiseminaariga varem teinud. Ja mina olen siis ka karjäärinõustaja Pille Simral ja oleme siis selline koostöötiim Triinuga, et oleme seda varem ja proovinud. Nii et vaatame, mis meil siis, kuidas meil täna õnnestub. Ja veebiseminaari pealkiri siis see kord, kuidas valida eriala. Ja siin on meil kohe siin esilehel üks karjäärinõustamisele registreerimise link ka, et seal küll võibolla on selline, see vorm on suunatud võibolla rohkem küll õpilastele, aga ei ole vahet, kes selle kaudu registreerib, et siuke kiire link karjäärinõustamisele registreerimisele, et kui keegi on huvitatud, tahab juba kindlasti karjäärinõustamist ja müüde kohe, siis võib selle linki avada ja ennast kirja panna. Need linkid kõik, mis on slaididel, peaksid kenasti avatavad olema. Nii. Kui kellelgi on probleeme, siis andke jälle chatis märku. Ja karjäärinõustaja juurde võib siis pöörduda kõiki küsimustega, mis on seotud õppimise, töötamisega ja vahest on inimestel niimoodi, et neil ei olegi nagu võimet seda küsimust ise sõnastada, aga nad tunnevad, et nad on omadega ummikusse jooksnud ja vajaksid abi. Et siis võib ka täiesti julgelt tulla karjäärinõustaja juurde ja küll me siis koos selle küsimuse ka välja mõtleme ja leiame need lahendused. Nii et alati võib siis julgelt meie poole pöörduda ja see on täiesti tasuta teenus. Ja täpselt nii. Aga lähme edasi. Nii. Kõigepealt, kuna meid on siin nii palju, siis me tahaksime väga-väga teada, kes meil siin nii-öelda kuulemas, kaasa mõtlemas, tegemas, toimetamas on, et siis avake see link ja lihtsalt vastake seal olevale küsimusele, et siis põhimõtteliselt jääd, kus ja kas sa õpid. Aia, su mikrofon. Nii, ja saan mikrofonid ilusti kõik kinni ka panna, aga ma praegu ei saa aru, kelle ma lahti on. Nii. Mist on kõigil praegu kinni? Tundub küll. Nii, aga jah, minge sellele lähele ja siis vastake sellele ära ja siis kohe vaatame ühes koos tulemusiga. Et see on meile lihtsalt ka ja teile endale ka teadmiseks, et kellega te siin koos täna toimetate, et siis võibolla saame natukene need teemad lähtuvalt sihtgruppist ka mingit täpsustus juurde tuua. Ja kuna teema ise on tegelikult selline hästi laiapõhjaline, et siis sobib kõigi jaoks. Ükskõik mis vanuses, ükskõik mis kus keegi õpib või plaanib õppima minna, aga lihtsalt, et meil endal oleks siis natukene siin koos olles täna siis natukene selline see vaatenurk teada, et kuhu siis rohkem suunata oma tähelepanu. Nii. Ja et ei tule lahti ja telefoniga on tõesti see probleem, et nii kohe paneme selle linki ka chatti. Et hea märkus, et telefoniga on tõesti olnud juuseid, kus ei tule lahti. Keegi juba jõudis, väga tore. See on väga hea pluss, et saate oma vahel siin. See on juba nii tore algus meie töötoale, et üksteist toetada. Ma vaatan palju täitnud ka. Praegu on 52, et ootan natuke veel ja siis vaatame koos neid tulemusi. Et siis teil on endal ka võibolla huvitav näha. Kuidas ma saaks chatti? Nii, kas sinul on olemas selline riba, ütleme niimoodi, selline hallikam riba, kus on erinevad siis sellised ikoonid peal. Et siis selline tekstikastika. Kuidas? Nende häälte ja nende oma on. Aga muud hallikat riba ei ole. Kas see kolm punkti selline on olemas?
Ja. Kui sinna peale vajutada, kas sealt tavaneb selline tekstikastike? Ei, sealt tuleb vajuta, et pane ootada, tõsta kätt, kilita sisse, tuleb video välja ja klapistik. Ja, siin võib olla... See chat peaks ülevalt olema, ülevalt paremalt poolt. Päeval on osavõtjad ainult. Seda kindlustult näen, aga muud ei näe. Et siin võib olla nüüd see lugu, et, et ma tean, et mingitel juhtudel võib chat lihtsalt nii, ma liitan nüüd vahepeal kellegi mikrofoni välja. Selle ei seda üle nüüd jõudnud. Ma proovin, ma panen kinni. Kui kellegi on mikrofon lahti? Jaa, ma praegu ei näe isegi kellel see nüüd on. Aha. Nüüd läks. Okei, et selles mõttes see chati mure on see lugu, et võibolla niimoodi, et, et lihtsalt ei saagi vahepeal kui liituda, siis, siis see chati nagu funktsioon kaab, et nagu chat on ainult webinari tegijatele näha. Et, et ma ei tea, millest see tuleb, aga aidanud on see, et uuesti liituda, aga lihtsalt jama on nüüd selles, et me kaotasime selle lingi ära. Et ma mõtlen, kuidas seda teha. Et, aga kas kellelgi on veel chat kadunud? Antke märku. Et, ja, et, mul on minu on ka. Mul on ka kadunud. Nii, korra on natukene siin. Ja suhtan korraks. Nii. Ma lihtsalt teas see sama, et äkki peaks selle lingi nagu uuesti lahti tegema, et te saaksite nagu uuesti liituda ja siis peaks see chat nagu tagasi tulema. Et isenesest me võime ka nii teha, et noh, me väga nagu chatis otseselt noh, mingit infot eraldi sinna ei pane, et lihtsalt, et te saate lihtsalt siis oma arvamust avaldada läbi mikrofoni näiteks, kui, kui teile sobib. Ja kui tuleb sinna mingit infot, mida ma arvan, et peaks jagama kõigile, et siis, siis ma kindlasti räägime selle üle, et kuidas see nagu sobiks. Sest praegu ma ei tea, ja, et kuidas seda sobib on ju. Et siis lähme edasi, et muidu siin see algus ja läheb natuke venima meile. Sobib, aga et ma ei saanud lihtsalt liituda selle aadressiga, kuna ma olen ise telefonist, siis ma ei saa otse linki avada ja kuna mul chat ei ole, siis ma ei saa ka sealt kaudu. Aga ma arvan, et ei ole hullu. Need on lihtsalt sellised üldised küsimused, et, et me lihtsalt määratleme ära, et, et no, saab muidugi aktiivselt kaasa mõelda, et ma kohe näitan ka tulemusi, et siis saate vaadata. Nii. Aga vaatame siis koos niimoodi. Kuna me Teamsis teeme esimest korda seda töötuba, siis on meile ka siin mõned sellised korralduslikud asjad on natuke üllatused. Nii, aga kas te juba näete ka uut pilti? Ma panen siit ka. Ja. Nii, väga tore. Et siis näha, et kui palju meid siis on ja kust meid on. Päris palju on mitte õppivad inimesi ja on ka neid, kes õppivad, et kas siis põhikoolis või siis gimnaasiumis või siis kutsekool või ülikoolis tähendab. Mõned on mujad ka. Väga tore on siin näha siis ka 7-9. Klassi õppijaid ja gimnaasiumi õpilasi. Et tavaliselt on nemad meie põhi selline klientuur, kellega me nendest asjadest räägime. Ja, aga noh, kõik see tuleb kasuks teistele ka. Ja, et ma arvan, et küsimused kõik on teretulnud, et küsige julgelt, et kui on mingid täpsustavad küsimusi ja tahate oma kontekst, et siis saame kindlasti edasi rääkida. Nii, 2 sekundit lähme kohe slaidide juurde.
tagasi. Nii. Aga... Ja alustamegi siis sellest, mis meil oleks vaja kokku leppida enne kui me päris teemade juurde läheme. Ja nagu meil siin selle chatiga juba jutt oli, et saab chati aknasse kirjutada, aga võib ka käega märku anda ja siis sõna võtta. Aga üldiselt siis palume mikrofonid suletuna hoida, et ei tekiks seda kajaefekt ja üleliigset müra. Ja palume, et me siis austaksime üksteise arvamusi, mõtteavaldusi, et ei ole vaja siis kedagi kritiseerida, aga nagu me juba nägime, siis kõik olid hästi toetavad meil siin täna. Ja nagu mainitud sai juba siin alguse poole, et oleks hea luua endale selline kirjutamisvõimalus, kas võtta siis tööleht ette, mis me saatsime, või siis võtta endale paperpliiats või kasutada siis vöödidokumenti. Ja selle töölehe leeb siis selle chatist, aga kui chat ei näe, siis kindlasti saab ka nii-öelda minna siis selle suveks tööle messi lehele ja seal ka selle webinari juures on see tööleht linkin olemas, et saab avada, et sealt ka nendele võibolla, kellel see chati võimalus ei ole praegu olemas. Nii, aga lähme edasi. Lähme edasi järgmise teema juurde. Nii, et millest me siis täna räägime? Et loomulikult me räägime sellest, et kuidas seda eriala valida, aga mis etappidest võibolla see eriala valik nagu koosneb. Et millest võibolla võiks alustada, eks siis see enese tundmisest, enese analüüsist, siis räägime ka sellest, et kus ma saan infot, et mis valikud on siis, et kui ma teen enese analüüsi ära, mõtlen, et aha, mis mulle meeldib, mis mulle sobida võiks, mis mu tugevused on, mis mu unistused on, et millised valikud siis mul on, et kus ma nende valikutega tutvuda saan. Et räägime erinevatest kohtudest, kus infot saada ja saab ise juba otsida, et on praktilisi ülesandeid ka täna kindlasti. Ja siis ka tõesti, et miks on vaja üldse planeerida, et kui ma nüüd vaatan oma valikud üle, et kas ja miks on vaja planeerida, et natukene mõelda ette, panna paika, millal mida ma teen. Et see pool ka kindlasti. Ja lõpuks on siis vana hea tegutsemine. Eks siis, et karjäärinõuste juures käies ka paljud inimesed, siis võibolla ka ootavad, et tulevad kohe lahendused, tulevad kohe mingid suurepärased ideed, aga oluline on see, et inimene ise nagu tegutseks ka, et ehk siis teeks midagi selleks, et olukord muutuks, avastaks ise enda kohta midagi, kogeks midagi. Et see tegutsemine on ka üks väga-väga oluline etapp. Ja alustame siis algusest. Millest me lähtume? Ja. Sellisest toredast ringist. See on siis karjääri kujundamise mudel. Ja siin on siis nüüd kohe teile küsimus. Millest teie alustaksite? Millisest etappist? Kas on see eneseteadlikkus, võimaluste analüüs, planeerimine või tegutsemine? Millest te alustaksite? Või millest olete alustanud? Võite anda chatis märku, võite mikrofoni lahti teha. Ma ütleks kohe, et tegutsemisest. On sul mingi kogemus sellega? Jah, kindlasti on. Mul on kogemus sellega, et mul oli mõte, kas ma tahaks saada näitlejaks võibolla. Aga siis, kui ma hakkasin sellega tegutsema, ma sain aru, et võibolla see ei ole eriti see, mida ma olen ette kujutanud ja ei olnud eriti, millega ma oleks tahtnud tegutsema hakkada. Kuigi see andis mulle väga palju kogemust ja andis mulle edasi lükked, millega ma tahaks isegi rohkem hakkada tegutsema. Näiteks, kui mulle meeldis just täpsemalt kõnesid anda ja dialoog rääkides, siis arvatavasti see tähendab seda, et mulle meeldib just rohkem suhelda ja siis ma hakkasin selle poolest juba liikuma edasi, nii et see andis esimese lükked. Ja väga, väga tore näide oli see tõesti, et miks mitte, võib alustada ükskõik millisest sellest neljast etapist,
aga nagu siin selles näites ka juba näha oli, siis inimene jõudis lõpuks ikkagi selle eneseanalüüsi juurde, eneseteadlikkuse juurde välja. Et sõltub inimtüübist, millest ta soovib alustada, aga iga see etapp eeldab seda, et sul on tehtud väikene eneseanalüüs. Ja sellepärast meie olemegi täna alustanud sellest eneseteadlikkusest, eneseanalüüsist. Et see on selline jah, tore ring, mis meil läheb ka niipidi kohe eneseteadlikkus, siis võimaluste analüüs, planeerimine ja tegutsemine, aga jah, päris elu on midagi muud ja tõesti, kes kust alustab, see on oluline, aga oluline on see, et see eneseanalüüs käiks kaasas ja jõpuks noh, ikkagi need valikud tulevad selle lõpuks niipidi, et aga mis mulle siis meeldib, mida ma siis ikkagi tahan, et me jõuame nende kohtadeni nagu välja. Aga jah, ka tegutsemise käigus on suurepärane avastada, et jah, aga proovime täna natukene teistpidi, et alustame siis eneseteadlikkust. Jah. Enesetundmine. Et kuidas siis ennast paremini tundma õppida, kes ma olen, mis on minu tugevused, mis on mulle oluline, mida väärtustan, mis mind huvitab ja mida ma sooviksin enda juures veel arendada. Need on põhi sellised punktid, mida enda juures siis tasub analüüsida ja vaadata. Ja tahad sa Triin öelda midagi siia vahele? Jaa. Et need küsimus on kindlasti väga palju veel, aga mida selle enesetundmisel nagu üldiselt mõeldakse, ongi see, et ma mõtlen ise enda peale, et mis mulle siis meeldib, mis mulle sobib, millest ma unistan, kuhu ma tahan välja jõuda ja nagu, no, nagu peangi nagu, no, ise enda elu nii-öelda läbi kaardistama, et millega ma vabal ajal tegelen, millest ma ei tea, loen, mida ma märkan ja mida ma märkan, mis mind häirib näiteks, mida ma tahaks muuta. Mm-hmm. Et sellised küsimused, mis võibolla hakkavadki natukene seda nii-öelda enda raamatut avama, et mis ma siis edasi tahaks teha või et mis mind nagu kõnetaks, mis paneb mis silma särama. Et mitte teha asja lihtsalt, ma ei tea, et peab tegema, kõik teevad tööd, ma pean ka tegema tööd, ma siis teen mingit tööd on ju või õpin mingit asja, aga tegelikult mul silme sära põnev ei ole. Ma ei tea, vean ennast kohale sunniviisiliselt, et sellel pole ju pikka nii-öelda pidu või pikka elu. Ja soovitus on ka see, et miks me täna ka ütlesime, et võtke endale midagi kõrvale, et saate märkmeid teha, et siis soovitus ongi pange kirja see enda jaoks, sest siis need mõtted muutuvad konkreetsemaks ja teil tekib nagu mingi konkreetne pilt endast. Iga kui see on meil peas ja me ainult arutleme oma peas selle üle, nii kaua meil ei ole sellist kindlat ettekujutust, kes me siis tegelikult olema. Aga jah. Et mõelge, et siin on osad küsimused, aga tegelikult need küsimused on veel ja neile no, võib vastata kohe kuskile kõrvale, aga see võib jääda ka süksiks mõtteks, sest et me hakkame kohe, lähme konkreetsemaks, kus saab panna konkreetselt siis oma isikuomadused ja siis oma oskused kirja. Ja töölehel on ka selleks ideaalne võimalus. Just, töölehe saategi nüüd endale appi võtta. Ja natukene selliseks eelsoojenduseks teeme sellise näitliku enese tutvustuse, et ma küsin Triin sinu käest, milline inimene sa oled? Kui ma peaksin välja tooma, siis ma arvan, et ma olen abivalmis. Ma olen aktiivne ja sõbralik. No nii, väga head omadused kõike. Kui palju need meile nüüd täpsemalt aimu andsid, milline inimene sa oled? No mingisuguse sellise üldise pildise lõie, aga mingit sellist konkreetsust seal, sellest jäi nagu vähe. Et ma paluksin, et sa nüüd neid omadusi kuidagi mingite näidetega oma elust lahti mõtlestaksid. Mm-hmm. Et no näiteks minu abivalmidus kajastub selles, et mulle väga meeldib siis teisi inimesi aidata just selles mõttes, et töö kontekstis, et minu töö on väga seotud aitamisega, et ma nõustan siis
oma kliente ja aitan neil oma tulevikus karjääris selgus saada, edasi mõelda, toetada neid. Ja samas mulle meeldib ka hästi meeskonnas toimetada. Et ma olen hästi meeskonna inimene, mulle meeldi väga üksi tegutseda, et mulle ma naudin, kui ma saan meeskonnaga koos midagi mingis projektis osaleda, midagi uut välja mõelda. Ja nagu te nägite, siis sellised näited andsid palju konkreetsema pildi inimesest. Ja kui ma veel siit juurde näiteks küsin, et jaa, aga milles sulle meeldib oma kolleege väga aidata? Mm-hmm. Kus on sinu tugevus? Kus on sinu suur oskus? Mulle meeldib väga aidata oma kolleege igasugustes tööalastes küsimustes. Mingisugune keeruline juhtum, mingisugune keeruline võib-olla mingi küsimus, mis on söötud ka natuke meie tööülesannetega, et mingitest regulatsioonidest ja samas ka näiteks arvutiprobleemid, et igasugused IT-üpärused on alati ette tulnud, siis mina olen see, kes on valmis endaga tegelema. Just, et need on sinu sellised head oskused, sa saad teistega jagada, need sinu tugevused IT-alal, oskus infot otsida. Ja oskus selliseid konkreetseid süsteeme luua. Mm-hmm. Ja ma korra toon, siin on natukene chatis ka siis arutelu. Mõtted, et siin on üks raamatu soovitus, et need, kes chatti ei näe, siis 12 sammu parema elu poole. Kristjan Otsmanni raamat ja väga soovitab, et seal ka võib-olla sõike enes arendamiseks erinevad harjutused. Et väga tore, et julgelt soovitage, et siin on, ma arvan, et kõigil on kasu ja võib-olla hea teada, et kuidas kodus ise seisvad edasi tegeleda. Ja ma loodan, et kõik on nüüd märganud ka seda ülesannet meie järgmisel sellel slaidil ja on juba selle aga kaasa läinud. Ja ise ennast siis analüüsinud Mentimeetris. Praegu ma näen, et on nüüd 10 inimest. Meid peaks ikka rohkem olema. Et julgelt klikake sinna peale ja proovige siis teha see esmane enesanalüüs ära seal. Mm-hmm. Ja need, kes jällegi ei saa ligi, on ju, et siis saab ka niimoodi, et mõtlete siis enda peas ja kasutate seda töölehte, et see töölehel ka kindlasti vaadake neid isikomadusi, seal on väga palju, et valige just välja need, mis on teile võib-olla kõige enam omased või kirjutage need, mis on teile kõige enam omased, et inimestel on kõik olemas, aga lihtsalt mõned on rohkem esil kui teised. Ja oskuste puhul ka, et töölähel on sellised välja toodud sellised ülekantavad oskused, et siis need oskused, mida ma saan igale ametile näiteks ülekanda. Aga võite ära märkida selliseid konkreetseid oskuse, nagu näiteks me Triinu juures praegu välja tõime. Ja kasuks tuleb siin see, et tegelikult meil on päris keeruline see ennast analüüsida ja öelda, et no kes me siis oleme, millised me oleme. Ja siin aitab tihti selline nõks, kui mõelda selle peale, et kuidas mind iseloomustavad minu head sõbrad, tuttavad, õpetajad, vanemad, mida nad ütleksid ma kohta, milline inimene ma olen. Või kolleegid. Ja kolleegid just, et astuda nagu samm enda kõrvale ja vaadata siis sealt läbi teiste silmad enda poole ja leida läbi selle, et iseloomustavad omadused. Mm-hmm. Et kindlasti julgustan just selle töölehte ka, kas või enda lihtsalt jätma salvestada, et võib-olla mingil hetkel on see rohkem minu teema ja siis ma saan jälle üle vaadata, et võib-olla ma ei tea, tahaksin midagi veel enda puhul välja tuua ja alati nagu vaimusilmas võite mõelda ka nii-öelda, et mingi näide juurde, et kus see siis avaldab täpselt nii, nagu mina rääkisin, et ma mõtlen nagu läbi, et ma lihtsalt ei ütle, et ma olen sõbralik. Et see sõbralik on nagu hästi käibe fraas, et kui me siin teeme ka selliseid nii-öelda simulatsioone läbimänge, siis see sõbralik on selline, mida väga palju öeldakse, aga seda võib-olla ei osata nagu nii hästi põhjendada võib-olla, et ta jääb hästi selliseks ühekülgseks või selliseks tõstisukseks. Et saab ka seda sõbralikust teistmoodi öelda, et hetkel on 28 inimest vastanud, et vastake julgelt veel, et need on siin kõvasti rohkem. Lausa 66 on.
Yeah. No väga kaua me vist ei saa ka aega selle kinni panna, et kui keegi soovib, võib panna ka siia chatti oma märkuse, näiteks ise ennast iseloomustada, miks mitte. Nii, ma kohe näitan teile ka, mis siis tuli siit, et saate ennasti vaadata. Nii. Mist peaksite juba vaikselt nägema, et siin mõned on päris pisikeselt, aga need, mis vist on nagu rohkem öeldud, need on nagu suuremad. Ja, et siit on näha ka, et milliseid sõnu siis enam kasutatakse enda ise loomustamiseks. Või ka oskuste mõttes just, et millised oskused välja tuuakse. Ja väga head see hea suhtle ja suhtlemisoskus on siin välja tulnud, et seda peetakse siis tänapäeva üheks selliseks juhtivaks ülekantavaks oskuseks, mida oodatakse siis inimestelt tööle asumisel. Et head, häid suhtlejaid, häid kohanejaid. Kohanemisvõime on ka siin välja toodud kenasti. Ajaplaneerimise oskus ka. Oluline selline ülekantav oskus. Ja nagu näha, sõbralik on ka. Esirinnas. Just. Eks see on siuke tava. Ütleme, et oleks ikka hästi loomulik, et me kõiki oleme üldiselt sõbralikud ja siis on seda tore öelda ka. Aga jah, et kui kuskil seda kasutada, on see tööintervi, on see kuskile kandideerimine, et siis kindlasti ma soovitan leida nagu ka mingisugune hea alternatiiv, et on see siis tõesti hea suhtleja või aktiivne suhtleja või abivalmis, et mingi täiend juurde, et natukene võibolla seda erineda. Või siis ja just selle mingi näitega see kelasti lahti rääkida, et ta jää ainult sõnaks, mis on üldiseks. Ja näidetega on see ka, et need jäävad inimestele paremini meelde kui lihtsalt sõnade rodu on. Just. Elulised näited on vajalikud just selleks, et silma paista ja meelde jääda, eristuda. Et ma arvan, et see pilt on päris hea ja ma usun, et see tööleht ka, et omab päris paljud neist vähemalt isikomadustest, mis siingi on ja oskused siis ka, et tõesti siin on, ma näen, mis rohkem on ikkagi neid ülekantavaid oskusi, aga tasub ka mõelda, et tõesti, mida ma hästi oskan, et näiteks eelmises gruppis meil öeldi, et oskan näiteks monteerida, meeldib pilte töödelda, oskan pilte töödelda, et ka sellised oskused, et ja nii. Aga panen slaidid tagasi. Ja meil, kellel on töölehed ees, need siis juba näevad, et me läheme oma enesetundmise pealt edasi oma huvide juurde. Ja kohe tuleb meil see slaidina ka. Ja vaatame siis, miks on, aha, enne veel üks slaid, siiski selle enese tutvustuse juurde, õike küll. Mis juhtub inimestega, kui palutakse neil ennast iseloomustada? Tihti juhtub nii, et inimesele hakkavad esimese asjana pähe tulema sõnad, mis võibolla ei ole väga sellised positiivsed ja edasi viivad, et siis tasuks neid natukene lahti mõtlestada ja leida mingisugune teine nurka enda ise loomustamisel. Et kui inimene ütleb, et ta on kinnine, enda ütleb niimoodi peas, ma olen nii kinnine, ma ei oska suhelda, siis mõelda seda natukene teise nurgalt, aga miks sa siis oled selline, et võibolla sa oled selline, kes soovib nagu järgi mõelda, kes on selline ettevaatlik ja soovib nagu süveneda asjadesse. Ja see annab hoopis teise nurga sellele omadusele. Või kooli lapsed armastavad väga öelda, et ma olen nii laiske. Aga tegelikult millest see laiskus siis seisneb? Eriti õpilaste puhul on vähene motivatsioon hoopis. Aga võib ka olla tegemist hoopis inimesega, kes on hästi rahulik ja tahabki asju nagu pikaldaselt teha, kellele ei meeldi rabistada. Või et ta on selline
noh, vaba, et ta ei ole nii, ei ole võibolla nii nagu eesmärkidele orienteeritud, ta tahabki seda siia rahulikult ja vabalt asju võtta. Et püüda siis just neid omadusi kuidagi mingi teise nurgalt lahti mõtestada. Ja, et siin mõte on, et kindlasti on päris palju, et siin on vaid mõned näited. Ja. Aga nüüd tuleb selline huvide ring siis või huvide portree. Ehk siis üks enesanalüüsi koht on see, et aga mis mind huvitab? See täpselt see, mida ma alguses mainisin, et mida ma vaatan YouTubeist, mida ma loen, mida ma uurin see seisalt, mis teemade vastu ma tunnen huvi. Et see ei pea alati kujunema nüüd selleks huvi pakkuvaks ametiks erialaks, mida ma tahan õppida, aga see võib olla üks alus. Ja selleks, ta võib pihjata. Ja ta võib pihjata, anda mingid mõtteid vähemasti. Sest huvi on ikkagi see, mis meile, millega meile meeldib tegeleda, millega me tahame võibolla toimetada nii-öelda vabatahtlikult. Seega töö võiks olla ka selline tore asi, et ma tahan ikkagi iga päev kohale ilmuda ja mulle meeldib see selle töö sisu pärast, mitte et lihtsalt on selline tore kohustus. Ja kui sa juba praegu õpid näiteks, siis sa võid ka läbi mõelda, et millised õppeained sulle praegu rohkem meeldivad ja miks nad sulle meeldivad. Tälle see enesanalüüsi koht. Et kas nad meeldivad sulle ainult sellepärast, et õpetaja on tore või on selles õppeaines endas ka midagi sellist, mis siin köidab ja sellele tuleks siis nagu jälile saada. Mitte ainult siis huvi kirja panna, aga kui huvi kirja paned, siis mõtiskleda ka selle üle, aga mis ja miks mulle seal huvi pakub. Ja siin ongi siis, me oleme teinud selline huvide portree, kus saab siis ka neid huvide mõtteid, et kui endal võibolla kohe vähe ei tule, aga võibolla on täitsa endal olemas, et panengi kirja, et aha, ma ei tea, huvitab, ma ei tea, jalgpall ja nii edasi on ju, et võib ka ise panna ja just sellist kolm huvi, et sellist kõige suuremat kolm huvi, et mõnel on hästi palju, aga kui te peaks nüüd valima või kui mõnel ei ole üldse, siis noh, saangi võibolla siit mõtteid, aga kui üldse mõtted ei tule, siis ei ole ka sellest hullu, et räägime ka sellest kohe peagi edasi. Aga jah, proovige ikkagi teha seda harjutust läbi. Ja praegu ma panin siis chati aknasse ühe linki, mille kaudu saab minna siis sellise töölehe või testikese peale, küsimustiku peale õigemini võiks öelda. Küsimustiku peale läbi, mille saab siis ennast ka läbi uvida, nagu saad ennast natukene tundma õppida, et missugused erialad võiksid sulle siis sobida. Et kes nüüd sellele lingile ligi ei pääse, siis võib ka googeldada pärast, et mis selle töölehega meil. See oli siis testi oma huvisid, et kui seda googeldada, siis peaks sealt see välja tulema. Ja siin on selle Laurentsil osalise slaidi peal on kaks sellist linki ka ja need on siis selleks, et kui need huvid on välja kirjutatud, siis saaks ka natukene võibolla nüüd sõstada mõne ameti või mõne erialaga. Ja need kaks linki ongi siis ametite tutvustamiseks siis tehtud sellised, noh, ametite profiile lahti seletavad siis portaalid või süksed kogud, et üks on siis rajaleide ametite andmebaas ja teine on siis see uue haridusportaali edu.ee, siis selline ka otsingumootor, kus on siis ka mitmed ametid lahti seletatud, et seda saab nagu kasutada selleks, et tekiks mingigi seos või mingi eriala, millega tahaks edasi minna. Anname teile nüüd natuke aega, et võibolla iga üks siis püüab leida mingisugusegi eriala või ameti, mis seondub siis tema oskuste, nende isikuomaduste, tema hobidega ja mida tasuks siis nüüd praegu selle meie töötööaga koos siis uurida, missugune eriala või amet võiks teile sobida, mida te tahaksite nagu lähemalt uurima.
Ja no, selles mõttes, et kui ei ole ka seda, siis ma arvan, et me võime sellest järgmisest slaidist ka natukene edasi rääkida, et siis samal ajal need, kellel on mõtteid, panevad kirja ja need, kellel ei ole mõtteid, siis nendele kohe siin mõtteid. Nii. Aga täpselt see ongi, et kui ma analüüsin ja mõtlen ja meil on nagu olnud kliente küll, kes ütlevad, et mul on nii palju huvis, et ma ei oska midagi välja valida või ma ei tea, ma ei oska ennast analüüsida või ma ei oska midagi kätte. Ja, ma olen kõigis ainetes näiteks õpilased, kellel kõikides ainetes on viied, aga mulle meeldib kõike teha, mida huvitab kõik. Ma saan kõigega väga hästi hakkama. Ma ei tea, mida on sellest valida. Et siis tasub tõesti karjäärinõustaja poole pöörduda. Et mitte, et meie teaksime otsa vaadates, mis see õige on, vaid meil on natukene kogemust ja selliseid küsimusi esitades ja koos analüüsides võime me jõuda siis selle õige punktini välja. Nii, ma korra sekkun selle chatist tuliks küsimus, et mulle väga meeldib jaapani keelne kultuur, kas Eestis on üldse seda eriala, siis ma saan nii aru. Tegelikult täitsa on Tallinna ülikoolis võid vaadata, et saab täitsa kenasti õppida. Ja isegi Tallinnas on üks gümnaasium, kus on jaapani keele suund, et siis saab jaapani keelt juba gümnaasiumis ka õppida. Ja juba keegi pani linkiga väga tore, et me siin kahjuks ei jõua neid linke panna, aga alati kui keegi on, siis on töö eriala. Ametit, et see on kindlasti nüüd, noh, ei ole ühest vastust, et ja on, mine kohe saad tööle. Seda me kindlasti anda ei saa, aga mina jälle ütlengi seda, et kui on endal huvi suur, siis võimalusi leiab alati. Kindlasti on ettevõtted, kes Aasiaga üritavad koostööd teha. Kindlasti jaapani keele oskus tuleb kasuks. Saatkonnas võib leiduda midagi. Et tuleb ise olla ka nii-öelda aktiivne ja otsida juba kooli käigus, et kui me lähed näiteks õppima või kui mul on huvi hästi suur, et siis ma juba teen selle eeldu ära, et kas mingi ettevõtte, kes näiteks omab mingit Aasia turgu ja kellel võibolla oleks kasuks, et sellist keeleoskust on vaja või mõni kool näiteks täpselt minna kooli õpetajaks, et need variante on nii palju, et meil on see nagu raske sellist ühest vastust anda. Ja siin on jälle see eneseanalüüsi koht, et mis mulle siis rohkem endale huvi pakub lisaks sellele jaapani kultuurile ja keelele, et kas tõesti oleks see õpetaja pool või on see tõlgi pool või hoopis turundus ja see äri pool, et mis mind ennast veel lisaks köidab sellele keelele. Nii ja järgmine küsimus ka kohe, et kui palju loeb edasi õppides see gümnaasiumi suund, mille sa valid? No ütleme niimoodi, et ta kindlasti toetab, noh näiteks teemas me jaapani näite, on jaapani keele näite, et ma võibolla olen, mul on juba eelteadmised. Samamoodi, kui ma valin näiteks reaalsuuna, mul on matemaatikas võibolla, ütleme nii, et rohkem aineid ja mul läheb võibolla matemaatik eksam, selle tõttu võiks nagu paremini minna või et mul on nagu see ettevalmistus nagu parem. Aga tegelikult ei ole vahet, mis suunal sa oled gümnaasiumis käinud, et kuskil ei ole mingit piirangut, et võtame vastu ainult reaalsuunas õppijaid või siis ainult humanitaarsuunas õppijaid. Et seal on lihtsalt see eksami teema, et kas on lai või kitses matemaatika eksam, et kuidas see gümnaasiumi õppesuuna õppekava seda toetab, et kas on nagu lai õppekava matemaatikal, et ma saan laia eksami teha ja eesti keele kirjand on ju kõigil selles mõttes samasugune, vahet pole, mis suunas sa oled. Et jah, see nagu igale. Ja siin natukene on jah vaja ette mõelda, et kui on mingisugused konkreetsed tuleviku plaanid, et siis saab rihtida selle gümnaasiumi suunaga. Aga kui ei ole mingid konkreetseid tuleviku plaane, siis võib mõelda nii, et kas ma lähen uurima midagi seal gümnaasiumi suunal enda jaoks, kas see näiteks see teema võiks mulle sobida. Aga kui see küsimus on pigem lähtub sellest, et mul ei ole väga võimalusi valikuid teha gümnaasiumis, et mul ongi näiteks üks väike gümnaasium, kus eriti mingid suundi valida ei ole, et kas ma siis olen kuidagi vähem
selline, et mul on vähem võimalusi siis äralikult tulevikus. Ei, nii see kindlasti ei ole. Et sõltub sellest, mille tõttu see küsimus on praegu esitatud, et mis põhjusel. Et see, seda tasub siis natukene ise ka järgi mõelda. Nii. Jaa. Aga lähme meie edasi. Et jäime vist jah, sinna, et üks on see karjäärinõustaja poole pöörduda lähedastega, arutada, mõelda. Tõesti, kuidas nad ametini jõudnud on, loomulikult seda ka, aga üleüldse lähedastega on muidugi see, et tihti võib olla kellelgi mingi visioon, mingi mõte pääs, et mine seda, see on hea, see on see tore. Et sellisel juhul alati eneseanalüüs ikkagi kaas, et kas minu jaoks see ka hea on, kas minu jaoks see ka põnev on. Aga arutamiseks, miks mitte? Ja või vastu pidi, et kui vanemad ütlevad, et ära saad kindlasti seda mine õppimata. See on nii jama erialad, näed nüüd, mina teen seda ja ma ei ole üldse rahul. Et siis pigem süüvida sellesse nagu konkreetsesse nendesse põhjustesse või sellesse nagu faktidesse süüvida, mitte kuulata seda teise inimese emotsiooni, sest inimesed ongi erinevad. See, mis mõnele võib tunduda tüütu ja mitte rahuldus pakkub, siis teise jaoks see ei ole nagu mingi teema ja ei ole üldse probleemiks. Et pigem suurida nende lähedaste käest need fakte, et aga mida sa töö juures teed, mis on sinu täpsemad tööülesanded ja kuhu sealt näiteks veel edasi areneda või kuidas ma sinna jõudsin. Sellised nagu faktipõhiseks jääda selle uuringu juures. Nii, jälle siin vahepeal üks küsimus tulnud, ma vastan sellele ka kiiresti ära, et karjäärinõustajaga koostöös saab teha isiksuse testi ja saab tööalase suundumuse küsimustikku teha. Üks siis tööalase suundumuse küsimustik on siis see, mis näitabki nii-öelda tööalaselt suundumuse, et mis siis meeldiks teha, mis nagu võiks tunduda selline sobiv ja meeldiv. Ja teine siis just see, kuidas see isiksus võib olla natukene noh, nii-öelda toetab või noh, selline isiksus on natuke tagasi seda, et need on siis niimoodi, et saab siis nõustamise aja kokku leppida siis arutada, et see testid on tõesti vajalikud, sest et test ütle vastuseid, et test on üks abivahend, üks meetod, mis võib-olla aitab analüüsida, aga ta ei ütle vastuseid, et töötukassa lehel on üks test, mis on natuke sarnane sellel tööalase suundumuse küsimustikule. Et kui te lähete töötukassa.ee, ilma täpi tähtudeta, siis keerite täitsa alla ja seal on siis testi ennast või testi, mis amet sulle sobib, ma peast täpselt ei mäleta. Et seda te võite vaadata, et see on niimoodi, et nõustaja tagasi seda ei vaja ja saate ka siis Tripodi keskkonnas teha siis testi. Nii jah. Et seda võite vaadata. Nii, aga jällegi ametitega tutumine. Ja kindlasti, no kuna me rääksime, et lähedaste ametite kohta uurida, aga üldiselt siis ka, et vaadata videoid, saateid, mis siis tutvustavad erinevaid ameteid, lugeda need kirjeldusi, see võib anda mingisuguse sellise taipamise. Ja see võiks olla huvitav, minu jaoks ka. Ja siis välja on meil siin pakutud ka vaadata OSKA valdkondasid, sest OSKA siis tegeleb uuringutega, et välja selgitada, millised ametid on tulevikus, nagu tuleviku ametid ja millised ametid hakkavad ära kaduma. Et siin siis see aitab sellist fookust hoidata, et millele nagu, millele tasub nagu tähelepanu suunata endal. Ja, et siin ka jällegi panete Googlisse OSKA valdkonnad, OSKA kutse koda, siis saate valdkondade kaupa lugeda siis need raportid ja kokkuvõtted, et mida siis on siis uuritud, et on nii tööandjad, uuringufirmad teevad siis koostööd ja koolid, kõik teevad koostööd, et siis leida need tulemused. Et see link on tegelikult ka töölehel olemas otse link. Sealt saab vaadata ka. Ja siis koolide kodulehed, sisseastujale rubriik ja vastuvõtt, sest seal on päris palju infot, kas eriala kirjelduse kohta, kas see sobib minule, rubriigid on olemas, kõik sellised asjad, mis ka võib-olla hakkab mingid mõtteid liigutama. Ja lihtne guugeldamine. Panna lihtsalt huvipakku eriala või mingisugune mõte
et oh, ma ei tea, mingi põnev amet tundub, panen Googlisse ja tuleb ka juba erinevad artikleid, võibolla ameti kirjeldustki. Mm-hmm. Et, et ja. Ja muidugi, alati, noh, meil on siin praegu siik õpilaste keskne jäänud, aga vahet ei ole, kas oled õpilane või täiskasvanud, et osaled erinevatest projektidest, mis võibolla natuke viivadki mugavussoonist välja, võibolla tunduvadki alguses hirmu äretavad, võibolla ka turvalised, aga osaleda erinevatest projektidest vabatahtlikuna, ma ei tea, käia mingitel üritustel, mingitel muudel sündmustel, et olla nagu, ma ei tea, osaleda veemiseminaaridel, et olla nagu aktiivne ise ja saama neid kogemusi esialgu, mis võibolla ei tunduge, et, et oleks nüüd, ma ei tea, eriala valikuga seotud. Aga nagu siin ennist ka räägite, et, et huvitas näitleja töö ja no, proovisin ja no, sain aru, et te meeldigi, et, et võibolla ka mingi täiesti mingisugune teine kogemus avardab mingisuguse mõtte või, või just lükkab ümber. Just. Et, see, et peal iga sellist kogemust asub jälle see enese analüüs ette võtta. Mm. Nii. Terve rida siis kasulike veebilehti, mis aitavad teid selle uuringu juures. Seletused on juures. Et nüüd ma loodan, et kõigil mingi mõte on. Noh, need, kellel võibolla ei tulnud ikka mingit ideed pähe, siis jällegi lihtsalt kas või käia neid need võimalused kõik läbi siin, mis siin on, et, et siis võibolla hakkab ka tekkima mingisugune mõte. Et, et ma arvan, portaalidest ja edu.ee on siis uus haridusportaal, kus on siis ka igasuguse kutsekoolide, kõrgkoolide otsingu mootorid ja näiteks siis ka selline ametid tutustavad videod on näiteks karjäärilehes, et mingid ametid seal on, need ei ole väga palju. Alati vaatada ka YouTube'is, aga siis kindlasti no, otsida võibolla natuke Eesti kesksemat konteksti või kui ongi mõni amet, mida ainult välismaal saab nii-öelda teha ja õppida, et siis loomulikult välisma kontekst ka sobib, aga Eesti on siuke rohkem loomulikum. Ja kes nüüd töölehega tegutseb, et siis panna sinna töölehele kirja mingisugune amet, mis seostub huvidega, eks ole, see on, ma loodan, et see on siis pandud juba kirja ja siis vaadata, et mis võimalused siis seda ametit õppida oleks, missuguseid erialasid pakutakse, mis seostuvad selle ametiga, et siis saame sealt jälle edasi natukene minna. Kindlasti ma pööraks tähelepanu telesaadetele ka, et võibolla no, esialgu tundub, et noh, Et võibolla ma ei vaata telekat ja mingi huvita, aga need sellised saated minu mõelest hästi kasulikud, et just töörööbikud ongi tegelikult töötukassa poolt siis ju tehtud ja selle suunitlusega, et ma saangi nagu sellest ametist hästi palju nagu teada, et inimesed ise näitavad oma igapäeva elu. Et see annab ka hea pildi, eriti kui võibolla seda kogeda on nagu keeruline seda ametit või väga vähe infot on näiteks või et et seda ma ka nagu soovitan kindlasti, et seda arhiivis on kindlasti palju episoode, et jällegi panna märk sõna ja siis saada, et vaadata, kas tuleb midagi välja. Ja kellel vähegi on näiteks IT huvi, siis see IT-portaal startit.ee vaadata sealt, siis seal on võimalus näiteks teha ka erinevaid ülesandeid, et ennast proovida panna IT-alad. Programmeerimisalal. Siis on võimalik seal lugeda ametiprofiili ja kirjeldusi, teha ka väike test enda kohta, et missugune IT-alane amet võiks mulle sobida ja siis saab kohe ka lugeda selle kohta, selle ametiprofiili juures alati ka kirjas see, kus seda õppida saaks. Nii et jah, igasuguse IT huvi puhul tasub seda portaali külastada, kuna IT-maailm on nii suur, laia ulatuslik, et siis sealt saab sellise nagu üldise pildi sellest. Ja meil on ka mõned väiksed ülesanded, et jälle chati aktiivsena hoida, siis esimene ülesanne on teil siis järgi otsida, järgi uurida võibolla mõni teab peast ka, et see on ainult boonuseks. Et kus saab näiteks logistikuks õppida?
vastake chatti või tehke mikker lahti. Ärge karta, valesid vastused on nagu ühelda selles mõttes, et ei ole vaja karta, et see ongi siin õppimise koht, et pange julged, kui te teate, kui ei tea, siis proovige kasutada kas neid ühe külgi või googeldamist. Hakkas tulema. Õige, väga hea. Kutsekoolis ja ülikoolis mõlemad variandid on olemas. Plus veel see, et rakenduskõrgkool, et miks ma selle eriala valisin, on see, et esiteks on natukene selline mitte midagi ütleva nimetusega, paljud ei tea, kes on logistik üldse. Ja teine asi, miks me selle valisime, on just see, et seda saab kolmel erineval tasandil õppida kutsekoolis, rakenduskõrghariduses ja ülikoolis. Ülikoolis siis praegu hetkel magistri erialal. Magistri tasemel. Jaa, magistri tasemel just. Nii. Aga kes keegi oskab ka lühidalt lahti seletada, et kes see logistik on, mis tema töö on üldse? See on võibolla nagu rekkaid suunab. Logistik on see, kes paigaldab laos ja vaatab, et oleks kõik korras seal. Logistikud on hästi, ütleme nii, et sellepärast seda nagu ametit ongi raske nagu kokku võtta, sest et oleneb ettevõttest, oleneb, mis tasemel logistik ta on. Et tõesti mõni ameti nimetusega logistik võib ollegi tõesti laos toimetada. Mõne enamike logistikud on ikkagi see telefoni otsas hästi palju suhtlemist, koordineerimist tõesti. Tema siis korraldab siis nagu transporti. Aga kaupade ja inimeste liikumist. Ja ta võib isegi osaline olla seal turunduses, nii et ja, sõltub ettevõttest, missuguseid tööülesandeid talt oodatakse või missuguseid tööülesandeid talle jagatakse. Aga ja. Sina vahepeal tulnud ka küsimus, et kas on oluline vahe nendel erinevatel tasemetel õppimisel? Et kas sa õpid siis kutsekoolis, rakenduskõrghariduses või ülikoolis? Ja kindlasti. On see vahe olemas, et kui sa lähed kutsekooli õppima, siis sa saad hästi head praktilised oskused, aga sul jääb väheseks nendest toetavatest kõrval sellistest üldistest oskustest, nii et sa võibolla ei saa nii kergelt liikuda nagu oma ameti redelil kõrgemale poole, et sa oled selline nii-öelda lihttööline, lihttöötaja. Aga mida kõrgemal tasandil oled sa siis õppinud, seda rohkem neid toetavaid aineid seal kõrval olnud ja need siis võimaldavad sul tõesti sellise nagu laiemas plaanis seda tööd teha. Et jah, kindlasti soovitan õppekava ka lugeda, et seal ka on nagu näha, mida siis nagu õpetatakse ja mida ma päriselt õppima lähen. Aga jah, no ütleme nii, et kõrgharidusega võibolla on nagu võimalusi rohkem ja juhtivamad positsioonid ka. Aga jällegi pöörduge selle eneseanalüüsi juurde, aga mida mina tahan? Et mis minu jaoks põnev on, see ei tähenda, et kõik peaksid pürgima selle kõrgema positsiooni poole. Sellepärast võibolla see lihtsalt ei sobigi ja pakkuma sulle rahuldus. Sulle meelibki olla see, kes hoiab kätt pulsil ja tegutseb seal otsa ja on seal inimeste keskel ja või laos seal ja tunneb neid seda kaupa hästi põhjalikult. Ja et oleneb inimesest, kes mida soovib. Ja alati saab juurde õppida ja liikuda kõrgemale poole, kui soovime. Alustada kutsaharidusest ja jõuda välja ülikooli. Ja on logistikud, kes ei olegi logistikuks õppinud. Ka nii saa. Aga meil on üks küsimus tulnud ka, mis võibolla nii mõnelgi mõttes ja tundub, et tahaks küsida, aga keegi küsis ära. Et mis on suunatud noortele vanuses 13-29, aga tööpakkumised on enamasti siis 16+. Et kus on noortematele võimalik tööd leida. Et tõesti, selle aastal on natuke teisiti, et
et varasematel aastatel on kindlasti olnud ka 13, 14, 15 aastastele tööpakkumisi, aga sellel aastal oli meil päris keeruline leida üldse tööandjaid, kes üldse alaealist on valmis tööle võtma. No, kuna no, see aasta on meil teissugune kevad olnud ja meil kahjuks ei leidnud selliseid tööandjaid, kes oleks valmis nooremaid võtta, et isegi malevate toimumised on siin mõnes piirkonnas kahtluse alla seatud, et tuleb nagu arvestada sellega, et muidu oleme me suutnud ka siia messile tuua neid pakkumisi, aga see aasta on, ma ei oskagi öelda sellist kohta, et oluline on siin võib-olla jällegi kasutada tutvusi, uurida läbi oma tutvuste, kas on kuskile võimalik saada, vaadata jällegi kodukoha malevat, kas toimub, kas mitte. Et siin on erinevaid variante, aga sellist nüüd ühte portaali või ühte kohta, seda kahjuks meil ei ole anda. Ja ma tean, et näiteks Siivi keskusel on ka otsingumootoris lisandunud siis see võimalus, et kui ma panen täpsem otsing, siis seal on ka, et 13 kuni mingi vanuse piir, et töö on sobilik ka sellele vanusele, võib ka sealt vaadata. Aga jah, et me peame arvestama, et see aasta on teissugune, et jah, meil on siin täiskasvanud ka, kellel on võib-olla seda tööd nagu hädasti rohkem vaja. Aga see ei tähenda seda, et nooremad peaksid kuigi tööst ilma jääma, et see panebki sinu selle aktiivsuse nüüd proovile, et kui hea fantaasia sul on, et välja mõelda, mida ma võiksin teha ja kui julge sa oled ennast pakkuma, et vaadata kodu ümbruses näiteks, ma tean ka selliseid variante, kus noored on välja pakkunud Facebooki lehel oma teenuseid, kas näiteks nendele inimestel, kes reisima lähevad, et on nõus seal koeraga jalutamas käima või on ta nõus on mingid aiatöid tegema, et tuleb hea see enda selline loomingulisus ka tööle panna ja julgelt pakkuda, et siis võib täiesti ootamatutest kohtadest leida endale midagi põneva. Ma siin Andra täpsustus üle, et kust võiks veel leida noorematele töid, et ma otseselt ei osanud anda sellist portaali, et varasemalt on see sellel suvetöö messil selle samal, mis praegu toimub, olnud noorematele, et 13, 14, 15, aga selle aastal meil tõesti oli väga keeruline need tööandjaid leida ja Siivi keskus on lisanud täpsema otsingu juurde, et kui lähete sinna siis tööpakkumise otsima, siis täpsemat või täpsem otsing ja siis seal saab siis panna sellise nii-öelda linnukese selle tööpakkumised ka noorematele, et see oli 13 kuni, ma ei tea, 16 või kuni 18, et saab sinna linnukese panna, siis tulevad need tööpakkumised, mis on ka sellele vanusele sobilikud, aga seal on väga vähe. Aga jällegi võib-olla tuleb juurde. Ja tuleb palvel olla, tuleb proovida. Ja. Nii, ja loomulikult malev ka, et malevate kohta uurida. Ja see kandideeripunkt.ee ka kindlasti võib vaadata, et siin tõesti võite julgelt googeldada, et siin tuleb neid tööportaale tuleb juurde, on praktikaportaalid tekinud ka, et mis on just tudengitele mõelud, et üks talent fund, et võib ka seda vaadata, et aga seal on eeldus ikkagi, et juba mingi eriala õpitakse näiteks ülikoolis või kuskil, et siis see praktika toetamine. Aga jah, sellel aastal on kindlasti neid vähe. Nii, aga lähme edasi. Ja. Järgmine oligi meil siis planeerimise etapp. Miks on oluline planeerida oma samme ette? Mis on selle planeerimise eesmärk? Siin on meil toodud näide, piloodi näide. Et miks piloodi näide? Just sellepärast, et seal tuleb välja ka see, et millega ei oska võib-olla õpilased igakord arvestada ja inimesed arvestada, et kuhugi kooli kandideerides on väga erilised nõudmised ja piloodide puhul on näiteks tervislik seisund väga oluline, et silmad peavad terved olema, ei tohi näiteks prillikandja olla, et piloodi õppesse minna. Ja kui sa seda ette ei ole planeerinud, oled läbi mõelnud, et ma tahan piloodiks minna,
ja siis lähed sisseastumisele, siis selgub, et ups, ma ei sobigi. Et selle pärast tasub juba varakult läbi mõelda ja uurida, mis on need eeltingimused, et ma üldse saaksin seda eriala valida. Ja täpselt, et siin on väga palju näited ka sellega seoses, et kui mind huvitab mingi, ma ei tea, eriala amet, siis kas ma üldse saan selleks Eestis õppida? Et võibolla ma pean üldse välisma võimalusi vaatama. Võibolla on hea, kui ma läbin mingi kursuse enne. Et natukene peaks nagu planeerima, et ei oleks nii, et noh, näiteks ma ei tea, praegu aeg on ju, et siuke maikuu on ju kohe-kohe ülikooli sisseastumine näiteks ukses üks kõik, kas ma olen gümnasist või olen juba kuskil töötanud, et praegu hakata mõtlema sellel, et mis sisseastumistingimused on ja võibolla ma pean üldse mingisuguse portfoolio kokku panema, eks siis mingi tehtud tööde kogumiku, et see juba natukene hiljaks või noh, väga-väga kiireks läheb. Et sellised asjad ka, et see sisseastumistingimused või need nõuded võivad juba ka eeldada, et sa hakkad nagu varem vaatama ja varem mõtlema. Et selle jaoks ongi, et me oleme siis tõesti pannud, et esiteks need õppimisvõimalused, õppekava, mis on hästi oluline, et seda kindlasti vaadata. Ma tean, et ka need, kes võibolla lähevad alles või lähevad nagu juba näiteks teist eriala õppima, et siis ka võibolla alati ei pööra sellele õppekavale tähelepanu, eriala kirjeldus tundub huvitav, aga tegelikult tasuks õppekava ka vaadata üksi pulti läbi, et seda kindlam saab oma valikus nagu olla. Ja sisseastumistingimused, õppekava kindlasti üle vaadata. Mm-hmm. Nii. Aga tegutsemine. See on see, mis mõndasid võib ära ehmatada, aga mõne jaoks on see, millest alustab, eks ole? Et keegi jälle isikomadustas sõltub. Kuidas siis tegutseda ja mida teha? Mm-hmm. Et jah, kui on nüüd eneseanalüüs tehtud, mõtted on olemas, aha, meeldib kindel mingisugune tegevus, kindel mingisugune hobi näiteks, tundub põnev, äkki saaks sellega tööd teha. Olen juba uurinud võimalused välja, aha, seda saab seal õppida, võibolla vaadanud kõppekava, tundub, et sa huvitav. Siis võibolla, et oleks nüüd see valik nagu veel kindlam, siis on hea nagu tegutseda selles suunas, et käia. Ja kogeda on see mõte kogu aeg kaasas, et tõesti lahtistuste päevad, seal on töötuad, varjutamised, tudengi varjutamine kui siis töövarjuks. Et tudengi varjutamise puhul ei ole vahet, kui vanas oled, kas sa töötad, kas sa õpid, kas sa oled juba kolm korda ülikoolis käinud. Hästi hea kogemuse saab sellest ja väga lihtsaks on kooli kodulahel tehtud ka sinna siis regamine. Noh, muidugi praegu on natuke teine teema, aga kindlasti sügisest ma usun, et see olukord loodetavasti taastub. Et näiteks Tallinna Ülikool tegi seekord Zoomi kaudu siis studenti varjutamist. Et tasub silmad kõrvad lahti hoida. Ja töövaruks samamoodi. Töövaruks on muidugi võibolla natuke keerulisem minna, et novembri kuus küll nüüd tagasi kooli. Et selline siis programm või projekt, et seda on nagu teinud nüüd viimastel aastatel, et siis otsivad tööandjate kontaktid ja siis saab nende kodulehen niimoodi mõnusasti minna, aga võib ka täitsa ise julgelt ettevõttele kirjutada või personali osakonda või kellelegi tuttavale, kes selle ettevõttes töötab, kas oleks võimalik tulla üks päev vaatama siis. Mm-hmm. Hästi kasulikud kogemused. Jaa. Kas me võtame vahepeale siit ühe küsimuse? Tuli siin vahe küsimus. Kas teate, millised loomakasvatused talusid on, et kes tahaksid vabatahtlike võtta? Ja kui ei, siis kus sellist võimalust leida? See sarnaneb sellele, mis me siin eelpool rääkisime, et nõuab googeldamist ja peale hakkamist. Meil praegu sellist infot ei ole, aga tihti peale need talud isegi võibolla ei tea, et nad vajavad abilist ja tahavad abilist, aga kui minna ennast pakkuma, siis nad võivad järgi mõelda, et aga võibolla tõesti, et võibolla tõesti peaks abilise võtma endale.
See eeldabki seda, et googeldada, vaadata loomakasvatust alusid, sest teil on kindlasti ka oma mingisugused tingimused ju selle talu suhtes. Mida teie, mis on need oma ootused selles suhtes? Kus ta asub? Kui suur ta on? Milliste loomadega seal tegeletakse? Ja näiteks sellest lähtuda ja otsida siis ja otsida neid kontakte endale ja võtta kontakti nende taludega. Talud on tänapäeval tõesti hästi avatud juba. Tehakse neid avatud talude päevasid ja selle kohta on ka oma kodulehekülg olemas, et võibolla sealt näiteks alustada nendest. Ja siis, kui juba on mõndadega kontakt võetud, siis võibolla taskavad juba edasi soovitada, selle poole pöörduda. Ma panen ka ühe linki siia chatti, et kus on siis vabatahtliku töövõimalus, mis on siis töötukassa kodulehel ka olemas, et kes chatti jälle ei näe või ligi ei pääse, siis töötukassa kodulehel siis on olemas ka see rubriik, et vabatahtliku tööpakkujad, et seal on väga palju nii Eesti kui välisma võimalusi, et kui sellele ka pilgu peale heita. Mm-hmm. Nii, aga jah. Et siin, jah, siin oligi see vabatahtlikud teema oli siin sellel meie slaidil ka ja jutt oli ka siis sellest, et külastada neid siis ettevõtteid, et mitte ainult siis minna kooli külastama, aga võimalusel siis osaleda ka igasuguste ettevõtete külastustel. Kui neid ei paku keegi ja sa oled kooliõpilane, siis ole ise aktiivne ja paku välja võimalust, et võiksime korraldada, pakkuda õpetajatele välja teemased, et kuhu siis minna, mida vaatama minna. Et see jällegi eeldab sellist eneseaktiivsust ja siis on kõik võimalik. Ja et kes juba näiteks ka töötab või on kuskil kollektiivis, et samamoodi ma tean, et käiakse mingid ettevõtteid külastamas ka nii-öelda vabast ajast, et lepitakse, keegi lepib kokku, et oo, et nii põnev, et uurib näiteks personali osakonnad, et kus oleks võimalik külla tulla, et tihti võibolla, nende peab olema siuke võibolla, ei pea olema, aga et võibolla mingi huvi, et mida siis seal täpsemalt näha, et ka nii pidi saab, et tuleb lihtsalt olla loov ja tuleb luua võimalus, et tõesti mõni põnev ettevõtte, suur ettevõtte näiteks, et seal on nii palju erinevaid asju, mida näha, et selles mõttes ei pea olema õpilane, et saab ka ise oma algatuslikult, et kui leida natuke võibolla mõtte kaaslaseid. Aga ettevõtted teevad ka avatud uste päevi. Ja, aga siis ongi igasugused kursused ka, et ülikoolide juures tasuta kursused, et näiteks praegu käib üks psühholoogia kursus näiteks. Täitsa tasuta, esimest aastat, aga arvatavasti nad teevad iga aasta ja Tartu Ülikooli all siis, et saab jälle vaadata Tartu Ülikooli kodulehelt järgi. See tähendabki seda, et tasub nendel koolid, ülikoolide ja miks mitte ka ettevõtted, jos nagu kui sul mingisugune teema on, mis siin huvitab, siis tasub sellel järjepidevalt silma peal hoida, sest esimesel vaatamisel võib-olla seal ei avastagi mingeid võimalusi, aga mingi aeg edasi vaadates tekivad sinna mingid võimalused, mingid kursused, mingid külastamise võimalused, mingid pakkumised, et infoga kursis olla tulebki kogu aeg jälgida kodulehekülgi. Ja vajadusel või tõesti tundub, et nii hall sein on ees, mingisuguseid lahendusi ei ole, ei tea, kuidas siis edasi tegutseda, ma tean küll midagi, mida ma tahan, aga mis ma selleks tegema pean, siis saab jälle vajadusel abi küsida karjäärinõustaja. Nii, aga me oleme vaikselt jõudnud oma ringiga nii-öelda lõpu sihtpunkti, et võtta natuke kokku see teema, siis me oleme teinud sellise ühe juhtumi. Ehk siis, see on selline, meile võibolla väga, väga selline tavaline teema, aga teie saate ka siis natukene nüüd proovida, et mis mõtted teil tekib ühe Jüri näitel. Et Jüri õpib gümnaasiumis, tema lemmik õppeaineteks on matemaatika, kehaline kasvatus, ajalugu, Jürile meeldib vabal ajal arvutis tegutseda, autot putitada ja joonistada.
Ta ise on siis mõelnud inseneeria ja arhitektuuriga seotud erialadele. Et nüüd on siuke täitsa Ja, nüüd natukene mõelda. Niisugused küsimused on meil ette antud, et kui teil nüüd on selline napp info on olemas Jüri kohta, siis proovige leida, et missuguseid erialasid võiks siis Jürile soovitada, kuhu ta võiks sobida nende andmete põhjal, mis te teate. Ja mida ta peaks juba praegu ära tegema, et siis oma valikus kindel olla. Mis tegevusi ta saaks teha? Ja kindlasti on siin see koht ka, et ükski mõte ei ole nii-öelda vale. Et siin on üks lihtsalt õpilase näide, tema siuke lühi info ja tegelikult selle põhjal me nagu otseselt ei soovita kunagi midagi. Aga lihtsalt, et panna nagu võibolla nagu see kogu protsess ka nii-öelda teile siis läbimõtlestamiseks, et Kiri on võibolla mõelnud, mis ta lennik õppained on, mis talle meeldib, mis ta ise uurinud on. Ja siis nüüd võibolla natuke siit, kuidas nagu edasi toimetada, et mis need konkreetsed erialad võiksid olla ja mis need tegevused võiksid siis olla, et mis siis toetaksid seda, et Jüri võibolla saaks oma valikus kindlustunde. Ma saan kohe öelda tegelikult vastuse, mis mulle esimesena tuli pähe. Talle sobiks ma arvatavasti autotehnika eriala, kuna seal on väga palju sarvutitega autodega ja see on täpsemalt just inseneeria. Näiteks on olemas erinevad ülikoolid selles mõttes. Tallinna Tehnika Kõrgkool on üks nendest, mis pakub rakendus kõrgharidus autotehnika eriala. Aga mida saab arendada, on arvatavasti seondada ennast inimestega tema ümber, kes on võibolla ainult, ma ei tea, automehaanikud, võimalus on ka autotehnikud ja arvatavasti rohkem lugeda sellest, sest tegelikult autotehniku eriala koos on väga palju arvutides nuputamist ja joonestamist. Väga, väga hea märkus või väga head tähelepanekud, mis siit tulid. Et mida siis teha just, et uurida veel natuke, mis see täpsemalt see autotehniku eriala siis on? Et kui autod huvitavad, matemaatikas tugev, inseneeria oleks põnev, et muidugi minna ja vaadata, missugused need õppimisvõimalused on, eks ole. Aga kindlasti siin ka see töövarjutamise pool läbi teha, et meil tihti peale kujunevad mingitest ametitest sellised nagu stamp arusaamad, mis ei pruugi vastata hoopis sellele tegelikusele. Et võibolla mõne jaoks tähendab autotehnikopis seda, et tal on käed õlised kogu aeg ja ta on näpupidi kuskil mootoris sees, siis nagu siin välja tuli, eks võib autotehniku töö olla ka hoopis väga palju arvutis tegutsamine. Nii et see tähendabki, see ongi see tegutsemine ja selle tegutsemise planeerimine, et uurida välja, mis moodi käib õppe ja missugune see amet siis päriselt tegelikuses välja näe. Ja selgitada enda jaoks ka välja see, et kui tundub, et ülikool näiteks on liiga suur väljakutse, tahaks juba nagu kiiremini tööle saada, et siis on leida ka sellised võimalused, näiteks autotehnikuks võimalik õppida ka kutsekooli erialana. Ja et need erialan imetsed võivad natukene varieeruda ja natukene sisu loomulikult võib ka teine olla, aga jällegi, et võibolla midagi seoses autodega. Aga võibolla, võib tulla ka muid pakkumise, et te võite julgelt chatti kasutada, et ma vaatan, et keegi ei ole chatti pannud, et pange julgelt oma mõtteid, et see ei ole ainus ja õige nii-öelda lahendus, et siin nagu õigeid valikuid me ei otsigi, otsime lihtsalt väga palju erinevaid, et mida tegelikult kõik on võimalik sellise baasinfo pealt kõike tuletada, et see on see mõtte koht. Ja siin pakuti kohe ka IT-d. IT jälle hästi lai teema, tasub minna siis sinna start IT leheküljele, kui see mõte tekib, kuigi ma nüüd juba pakun seda tegevust ise välja, et siin me ootame teilt seda, et mis need tegevused on, et nagu mõte tekib, võiks see olla, mis siis edasi teha? Mõte on, aga kuidas tegutseda? Et see jääks idee tasandile, et vahepeal me oleme ka siin käinud nõustamas koolides ka ja ka täiskasvanute puhul samamoodi, kes on juba koolid lõpetanud ja töötavad, et,
et mind huvitaks see või et mind vist huvitab see ja siis ma küsin, et aga mis sa oled ära teinud, et selle, ma ei tea, amet erialaga tutvuda või et kus sa oled kokku puutunud sellega, siis noh, need vastused on väga erinevad, mõni ütleb, et ei olegi, aga ei tea, mulle tundub lihtsalt see huvitav. Või siis, et ma olen näinud mingit ägedat telesarja, mingit USA telesarja, mis on nii ägedat üles ehitatud, et tekis huvi on ja et minna nagu sellest kaugemale ja sügavamale võibolla sellest nagu huvi sisse, et ma huurin ikkagi täpsemalt ja nagu seda päris elu konteksti ka, et ma ei jää nagu sinna, noh, ongi tõesti mingid filmid või mingid, ma ei tea, kuskid keegi kuulsis, rääkis mulle, et see on äge, et siis ah, see oleks äge mida õppida. Ma lähen nagu põhjalikuks, see on see kõige võti. Ja siin nagu siin sooviti seda vabatahtliku töövõimalust või jah, see on see uurimisvõimalus, et üks asja, et ma vaatan kõrvalt, kuidas teine teeb, aga ma lähen vabatahtlikuks. Mul ei ole veel väga palju oskuseid ja teadmisi, aga ma lähen vabatahtlikuks sinna ja ma saan ikkagi seal selle olukorra sees olla ja ma saan võibolla mingi kogemuse päriselt ise kätte. Kuidas on selles keskkonnas olla ja tegutse? Ja et täpselt see, et noh, võibolla on Thomas on piloodi näitel, et seal on võibolla keeruline minna nagu varjutama või, aga jällegi ülikoolid pakuvad tudengi varjutamise võimalust, et Tartus Lennu Akadeemia väga vabalt saab minna varjutama jällegi, et näha seda õppeprotsessi, aga ka tegelikult teised kõrgkoolid, ülikoolid väga lihtsalt pakuvad sellist varjutamist, et minna kui tudengi varjuks, et ka see on kogemus tegelikult. Ja ma ei ole veel ühegi õpilase käest kuulnud näiteks, kui õpilased tihti käivad nendel, et siis et oleks nagu kahju olnud sellest ajast või pigem kas ongi, et kinnitas valikud või pigem ütles, et võibolla ei ole see päris see minu teema on ju. Ja see on ka üks point selle asja juures, et kui ma lähen varjutama ja siis ma avastan, et oli see ei meeldigi mulle, siis see ongi suur plusspunkt. Ma saan selle nagu välistada, et see ei ole minu teema ja jällegi ma saan pöörduda selle enese analüüsi poole, aga miks ta mulle ei meeldinud ja võibolla midagi mulle sealt ikkagi meeldis, sest ta oli enne mu tähelepanu pöitis ja siis järgida siis seda suundat, aga mis see väike osa sellest oli, mis mulle meeldis ja kuhu see mind edasi juhib ja juhatab ja siis minna liikuda sealt pidi edasi. Nii, aga kas tuleb veel mõtteid, et mis erialad veel võiksid sobida või rohkem ei tule? Need IT ja siis autotehnik, need on ainsad. Et ärge kartke nagu pakkud erinevaid variante. Kooliõpetaja, väga hea. Nii, see on selline hästi üldine, et kooliõpetaja, et mida ta õpetada võiks näiteks, minu lisaküsimus. Design. Jaa. Mitte, just arhitektuuri siin mainiti ju selles tutvustuses. Minul oli üks kunagi klient, kes soovis siis autodisaineriks saada. Ka hästi põnev, et siin läheb päris hästi kokku, et temaga ja me pigem vist nägimegi välisma võimalusi nagu kõige rohkem siis välisma õppida, et ja et saaks nagu välismal töötada ka, et siis autotootjate juures, et ma tean, et üks eestlane on ka Rootsis seal autodisainer, et siis tema on ka natukene kirjutanud ja saad ka kohe hästi palju infot juurde. Ajalugu ja kehaline kasvatus, et õpetajaks, siis ma saan aru, et ja tänapäeval näiteks ma olen alati seda ka rõhutanud, et õpetajaks näiteks võivad mõelda ennast ka need, kes juba on tegutsenud mingisuguses valdkonnas ja on õppinud hoopis midagi muud, mis ei ole otseselt õpetajaks, nad ei ole õppinud, aga on kuskil mingil muul alal näiteks väga head spetsialistid ja soovib mingisugust karjääri pööret teha, siis õpetajaks õppida ja siis seda oma teadmist oma oskuseid niimise läbi selle edasi anda, et ei pea mõtlema ainult nii, et ma lähen õpetajaks põhikooli või gümnaasiumisse, aga ma võin ka olla näiteks täiskasvanute juhendaja, et õppida natukene juurde andragoogikat ja sedasi pakkuda siis teistele inimestele oma kogemusi ja oskuseid.
nagu koolitaja. Väga hea jälle chatis välja pakutud, et kaitseväes autoremont seob huvi autode vastu ajaloo ja kehalise kasvatuse. Et kaitsevägi on tõesti selline koht, mida tasuks poistel, nagu tüdrukut on juba praegu, ära kasutada niimisi enesearenguks. Et mitte minna sinna lihtsalt kuidagi seda aastat või ühteks kuudeks ole mööda saatma, vaid leidagi sealt need võimalused, kuidas ma saaksin edasi areneda tänu sellele. Kaitsevägi on meil ikkagi super selles mõttes, et ma pakub päris palju võimalusi inimesele midagi juurde õppida. Ja sealt võivad välja areneda ka mingisugused tulevikus mingid ametid. Ja, aga kes tahab veel julgelt oma mõtteid lisada, aga ma arvan, et liigume järgmise ja nii-öelda vaikselt hakkame lõpetama slaidi juurde. Ja. Kellel on küsimusi, kindlasti panna mu küsimused ja tagasiside ka. Võib meile julgelt anda sinna kas chati kirjutada, mikrofoni tööle panna. Ja. Kõik on oodatud ja siis me näitame kohe ka sellist siis võimalust, et meile siis tulla nõustama selle jällegi see sama otselink, aga võimalik on ka siis minna minu karjääri lehele, et jällegi, kes ei pääse ligi või ei saa vajutada, siis minu karjäär lihtsalt panna Google'isse, siis tuleb ka, et see on siis töötukassa poolt hallatav leht, seal on siis võimalik karjääri nõustajaga nii-öelda näo järgi välja valida ja siis nagu võibolla neidile kirjutada ja märkond, et millise nõustajurde soov minna on. Ja saab ka tutvuda selle lehega üle üldse, et seal on mõned harjutused, erinevad artiklid, töötupalte kohta import, et võibolla ka selline üks lehekülg, mis võib ka aidata natukene võibolla enesanalüüsiga. Ja tagasi seda on tõesti väga oodatud meie poolt, et ja. Me teaksime, kuidas oma siis seda esitust natukene lihtida oma veebiseminaari. Võtta paremaks, huvitavamaks muuta. Ja, et iga arvamus on meil oluline, et selles mõttes ärge kartke jälle panna oma mõtted või mikrit avada, et seda on ikka meil kasulik kuulda, et siis teame, kuidas tõesti teine kord natuke midagi muuta või jätta samaks on ju mõni asja, võibolla hea ka. Ja, kuidas seda asja tegutseda. Ja küsimused ka, et kellegi jälle võibolla enda kohta mingi küsimus, et tahaks arutada või tahaks natuke teada, et mida võibolla kuhu suunas vaadata. Olge julged, et ma vaatan kohe palju teid veel siin alles on. Peaks ikka kenasti olema. 41 on jäänud, et siis täitsa veel ma usun, et mõttega kaasas ma loodan, et siis julgelt kasutage chati või mikrofoni. Ja. Meile tegi ka taas väga palju rõõmu see, et oli neid, kes julgesid oma arvamust avaldada, kes julgesid küsida. See muutis selle webiseminaari palju sisukamaks, palju elusamaks, põnevamaks. Ja et need, kes järgi kuulevad, et neil on ka huvitav, mitte ainult meie monoloogi siin kuulata. Mm-hmm. Aga siin üks küsimus tuli, et kas järgmisel aastal on rohkem tööpakkumisega 13-15 aastastele, siis me loodame, aga noh, kui olukord on nagu ikkagi selline keeruline, noh, me ei tea seda ette, et siis paratamatult, et ma loodan, et see on nagu selline arusaadav, et miks need nagu praegu vähem on. Et me loodame loomulikult, et olukord läheb paremaks ja meil võimalik ja tööandjad nagu on rohkem nagu valmis pakkuma noorematele siis tööd. Aga jällegi julgustan ise ka siis pöörduma tööandjate poole, et just võibolla sellised lihtsamat tööd, et ma ei tea, jäätis ja müümised randades, et ma usun, et see ikkagi toimub näiteks, on ju, et mõelda nagu selles kontekstis, et ise pöörduda tööandjate poole ja küsida. Mm-hmm. Nii, siin tuli veel üks kiire küsimus, et kui huvitab mitu eriala, kas tasuks enne käia töövarjuna ja kaaluda veel võimalusi? Veel enam, kui ees on veel gümnaasium. Nii et ma saan aru, et
küsija siis kaalub gümnaasiumisse minna, aga samas on juba olemas ka mingi huvipakkuv eriala. Selles mõttes alati võib minna, et varjutama, töö varjutama, tudengi varjutama, et see kogemus tuleb sulle iga kell kasuks, et sa võid seda teha kohe, sa ei pea tegema, aga sa võid, et äkki see annab sulle mingid mõtted gümnaasiumi suuna osas, sest tomulikult töö varjutamisel võibolla tasub küsida, et aga millistele õppainetele ma peaks rohkem tähelepanu pöörama, et seda saab ka meiega alati arutada, et võibolla siis ma tean, kas ma valin reaalsuuna, humanitaarsuuna, aga alati tasub mõelda ikkagi sellele, mis mulle nagu endale meeldib ja mis mul nagu paremini läheb, et gümnaasium kindlasti ei pea olema selline kannatamine ja pigem selline pidev selline, ütleme niimoodi, et pingutamine, et loomulikult ei ole lihtne, aga samas peaks olema seal ikkagi tore ja põnev ka. Ja kui see küsimus nagu lähtus selles, ma praegu hakkasin mõtlema, et kui vanalt võib töö varjutama minna, siis alates 7. klassist, kui juba vähegi nii-öelda huvi tekib juba asja vastu, siis selles mõttes vanuse ja piirangud seal ei ole, et näiteks, et võid töö varjutama minna alles gümnaasiumi eas, et kindlasti võib ka nooremad. Aga keegi soovib vist sõna meil võtta. Näed, ja ma täpsustaks oma küsimus üle. Aha, et kuna hetkel lõpetan 9. klassi ja ees on gümnaasium, et hetkel on selline kolm eriala, mis nagu hetkel huvitavad, et kahe jaoks oleks vaja veel käia edasi ülikoolis õppimas ja üks tuleks siis selliselt, et tuleks käia kutsehariduskeskuses õppimas. Et kas ma peaksin veel käima ja vaatama neid erialasi, et kas need ikka oleksid nagu minu enda jaoks sobivad või ma peaksingi selle aja ära õppima ja siis edasi vaatama gümnaasiumi suunas. Et kuna hetkel on suund jah gümnaasiumi peale. Kas sa said, Triin, aru, et kas võibolla täpsustame selle, et kas sa soovid peale 9. kohe minna kutsekooli mõni ka eriala puhul? Hetkel ma sooviks pärast 9. minna gümnaasiumisse. Ja siis on kolm erinevat eriala, et kaks tükki on kutsekoolis ja üks ülikoolis. Ei. Kaks tükki vajaksid kõrgharidust ja üks vajaks kutsharidust. Okei. Aga siis gümnaasium on minu mõelest ideaalne aeg, kus sa saadki käia kursustel varjutamas, et nende kõikid erialadega tutvust teha, mis sind huvitavad. Ja siis sa saadki võibolla võrdlusmomendi, et mis sind siis kõige rohkem huvitab, sobib, meeldib, tekib põnevus ja mis võibolla nii-öelda mitte nii väga enam. Jah. Et kui on kolm eriala, sa kõike kolme nagu nii valida ei saa, et siis ongi see, et tulekski minna siis töövarjuks, tuleks minna tudengivarjuks ja siis läbi selle selgusele jõuda, milline nendest siis valida. Ja gümnaasium on selle jaoks kohe väga hea alustada 10. klassis juba, kindlasti mitte jätta seda kuskil 12. klassi, et kohe alguses juba sellega alustada. Ja avatud uksed ka, et seal on alati töötube ja sellised asjad käige juba 10. Et seal ei ole vahet, et kas oled 12. klassis või juba töötad või mis iganes. Nii, turunduse soov on siin ühel, et kas te oskaksid öelda, kas turundusse minekul ülikooli on siis matemaatikat vaja? Minu teada küll on, ja, et turundus praegu Eesti kontekstis on tehnika ülikoolis ja Tartu ülikoolis ja mõlemal on laia matemaatikat vaja. Kui nad nüüd viimase, ma ei tea, nädalaga ei ole ma seda sisseastumistingimusi muutud. Selle laia matemaatika kohta mul on selline jutt ka, et kui näiteks õpilane gümnaasiumis mõtleb, et tühjase matemaatika, et ma ei viitsi väga pingutada, et ma nagu nii taha mingi kunsti eriala hoopis õppima minna, seal ei ole matemaatikaga midagi pistmist. Aga tegelikult võimekust oleks laia matemaatikat õppida, siis ma ikkagi soovitan selle laia matemaatika võtta, sellepärast, et gümnaasiumis õppimise aja jooksul võivad mõtted muutuda või tekib järsku soov mingi sellise eriala vastu, ka, mis on küll kunsti eriala, aga ikkagi eeldab laia matemaatikat, nagu arhitektuur.
et siis ei jääks sellisesse olukorda, et oh, miks ma ometi ei teinud seda. Et kui vähegi võimekust on, siis tasub selle aimatemaatika ikkagi võtta, et oleks rohkem valikud. Aga samas ei tasu ennast ka muidugi lõhki tõmmata, et kui see laimatemaatika käib üle jõu ja tõesti huvi on hoopis humanitaari erialade vastu, kus seda vaja ei ole, siis muidugi mitte. Aga lihtsalt, et see lihtsalt sellise mugavuse pärast ei jääks võtmata ja pärast kitsendab valikud. Mm-hmm. Ja mis veel, et Tartu Ülikoolil ju on akadeemiline test, millega siis saab, kui on teatud punktisumma, siis saab nagu, noh, ei pea nagu riigieksameid üldse esitamagi, et saab nagu nii-öelda konkurssi väliselt siis sisse, et kui akadeemilise testi tulemused on piisavalt head, et ma nüüd ei mäleta, kas oli see 65 punkti või midagi sellist. Ja tehnika ülikoolis on siis see, et kui näiteks laia matemaatika eksamit ei ole tehtud, siis saab teha nagu tehnika ülikooli enda matemaatika katsem, siis võrdsustub nagu selle laia matemaatika riigi eksamiga, et need plaan teesid on, aga need nõuavad kindlasti nagu ettevalmistust. Ja et nii akadeemiline test, et just selle planeerimise juurde tulleski näiteks, et akadeemilist testi saab ju tegelikult ka proovida enne. Et näiteks 11. Klassis nad avavad minu mõelest kevadeti Tartu Ülikooli kodulehel sellise proovitesti võimalused, siis on näha, mis asi see test on. Nii, Alina soovib sõna ka. Nii, ma olen siis selline küsimus, et ma lõpetan gümnaasiumi ja kuu aja pärast juba on sisseastumiseksamid või noh, lähen tahan minna Tallinna Ülikooli turundust õppima, ehk seal on reklaame turundus. Aga valisin juba pool aasta tagasi kitsa matemaatika, et kas te teate, et kas saab ülikoolis nagu kuidagi seda nagu muuta või nagu, Tallinna ülikoolis ei ole see minu teada see matemaatika nõutud. Seal on natuke teine eriala, et ma mõtlesin, et sa mõtlesid konkreetselt turundust. Et turundust... Ja ma võtsin Tallinna TTÜ-t, olen ka vaadanud. Ja. Aga siiski otsustasin, et lähen Tallinna Ülikooli, et seal on ka nagu turundus ja nagu reklaamis nagu suund, mis huvitab mind rohkem. Et seal ei ole otsuselt seda paperit või nagu pigem see loov. Ja täpselt, et seal on vastuvõttu eksam 100%, ma praegu võtsin igaks üks lahti, et ma midagi eksitaks. Et seal on jah, matemaatika eksam, et seal ei ole vaja, et on jah, selline suhtekorralduse reklaam on nagu koosetanud. See on nagu turunduse üks osa siis. Okei, aga seda saab nagu igal ajal nagu edasi minna õppima, et kui tahan nagu laiendada oma oskusi. Ehk ja. Näiteks peale Tallinna Ülikooli näiteks minna TTÜ-s, kui on nagu huvi nagu pigem nagu seda. Ja magistris on olemas kenasti turundus ja selline juhtimine, et seal on vist, ma ei tea, kas nüüd praegu ka nagu oli mingi test, mille siis magistris. Mm-hmm. Pead sa siis täitma, et selle põhjal on siis sisse saamine näiteks ka. Mm-hmm. Või kui näiteks töötate ja tõesti tundub, et see turundus on ikkagi rohkem, et vajab süüdsi minekut ja on juba konkreetsed teemad teada, et siis majanduskool on ka ja seal on kutsus. Ja selle ma olen ka vaadanud. Okei, ja suur aitäh teile. Ja aitäh küsimuse eest. Nii, vaatame kohe. Et siin on head mõtted, et nime ei tea, eri täht, et viimasele mõttelena jätaks siia, et selle asemel, et küsida endalt, kas on minu eesmärk võimalik, küsida endalt, kuidas eesmärgini jõuda, kas küsimus on ainult võimalik vastata jah või ei. Kuidas küsimus eeldab juba, et vastus on jah ning paneb aju tööle ning otsima võimalusi. Te ei vaja teistelt nõusolekut oma eesmärkide poole pürgimiseks. Et hästi julgustav mõte, et nii ongi, et tõesti need kas küsimused, et need ei ole sellised avatud küsimused nimelda, aga jah, et tõesti küsida kuidas ja just nagu mõelda võibolla ka nii, et kui tegelikult on kõik võimalik, et kui piisavalt tahta ja pingutada, et selles mõttes loomulikult. Ja kui kohe igakord ei leiagi seda vastust sellele küsimusele,
siis küsida järjepidevalt seda mõttes enda jaoks või hoida seda küsimus kuklas ja kuskilt hakkavad need mingil hetkel ka need vastused tulema. Kui need kohe ei tule, tulevad nad mingi aja pärast ja mina oma elu jooksul olen märganud, et kõik sellised soovid, mis ma olen endale nagu paika pannud, on mingis elu hetkes, ma saan nad kõik läbi teha, et ma ei pea millestki nagu loobuma. Et ma teen ühe valiku, siis ma mõtlen, et okei, aga siis need teised jäävad nagu tahaplaanile, neid ma ei saagi teha, siis mingil hetkel nad elus tulevad ikkagi lauale ja ma saan ka neid proovida teha. Et ei pea valima neid valikud, et ma millestki jään ilma, kui ma teen ühe valiku, et ma teistest nagu kuidagi jään ilma, et mingil hetkel on neid ka ikkagi võimalik oma elus läbi teha. Ja võibolla mõni ka sellises etappis, et tunneb, et ma ei tea, et ma olen nagu juba õppinud mingit erijala ja ma ei tea, jälle vahetan ja et ma ei suuda nagu leida seda nii-öelda õiget, siis mõnel tulebki see lihtsamalt. Mõnel on juba põhikoolis, et nii huvitab see teema ja lõpuks huvitabki ja lähebki seal ala peale tööle, et on väga rahul. Aga mõni vajabki rohkem võibolla sellist katsetamist, proovimist, võibolla mõne mõtted ka muutuvad, soovid, unistused muutuvad, et see on tegelikult okei. Et see tuleb nagu sellega nagu ise ennast aksepteerida ka, et kõik ei jõua ühte moodi sinna, nii-öelda, mitte lõpppunkti, aga sinna punkti, kus ma olen nagu rahul. Et teed on erinevad ja me jällegi ütleme, et iga kogemus tuleb kasuks. Ka see vale nii-öelda erijala, mida õpitud sai või ma ei tea, mingisugune töökogemus, mis oli, ma ei tea, kohutav, et kõik annab kogemuse, lihtsalt tuleb läbi testada. Ja, tuleb analüüsida, ennast analüüsida ja uusi valikuid teha. Nii, aga veel pange küsimusi ja siis on veel selline ka, et see tore ring, millest me siis lähtusime, et kes tahab võibolla nagu, see on natuke nagu mõeldud ka spetsialistidele, aga jah, võibolla kes tahab rohkem selle korda lugeda, et siin on päris üksi pulki nagu lahti seletatud, et kuidas seda karjääri siis näeks kujundada, mitte planeerida, vaid kujundada. Teadlikult, teaduslikult. Ja, et saate seid ka vaadata seda, et see on ka siis karjääri spetsialistide poolt tehtud ja täitsa eesti keeles. Nii, aga kas on veel mõni küsimus? Et ma näen, et Aliinal on mis käsi veel püsti, aga võibolla tal on ununenud see. Ma ei tea, kui sa tahad Aliina, siis sa võid võtta. Aha, võtsid ära. Et võib täitsa julgelt veel küsida. Viimased mõtted küsimus, me oleme küll ajast üle läinud, aga midagi vast tullu ei ole. See, kes on tahtnud lahkuda, see on saanud kenasti lahkuda. Aga kui on küsimus, siis me saame veel vastata. Nii, aga tundub vist, et praegu rohkem küsimusi ei tule. Ja võime siis oma tänase veebiseminaari lõpetatuks lugeda. Soovime kõigile edu oma otsingutes ja ka leidmistes. Kindlasti julgelt tulge nõustamisele, ärge karke. Nõustamisel võib käia piirematu arvkord. Ei ole nii, et mingist hetkest läheb tasuliseks. Et kindlasti ärge kartke tulla, et see on täitsa elu osa, et täie karjääri nõustaja juures arutamas. Meil on varsti uus karjäärikeskus tulemas, nii et hoidke siis pilk peal uudistel Töötukassa kodulehel ja siis saate võibolla juba sügisel uut karjäärikeskust külastada. See on siis Tallinna karjäärikeskus. Aga selge, et veel tänud, et olite aktiivsed ja küsite küsimusi, mõtlesite kaasa, kes rohkem aktiivselt, kes vähem. Ma usun, et mõte käis kõigil kaasas ja töölehe ka kindlasti, et kellel veel ei ole, et see töölehe link peaks olema kindlasti seal suveks tööle messil lehel olemas, et siis saab selle alla laadida veel enda jaoks. Ja loodetavasti siis jõuab ka suveks tööle messi siis sinna. See webinar siis lindistatud kujul jõuab siis kenasti sinna.
lehele üles ka. Mm-hmm. Aga selge, mõnusat päeva jätku kõigile. Ja ilusat suve. Kõike head.